fasih-fasih lah sampai sekarang. Lepas itu dalam bahasa kasar, bahasa Melayu dipersaitankan. Kenapa kita tak boleh jadi macam Indonesia, yang semua orang berbahasa Indonesia kan? Kenapa kita tak boleh jadi macam tu, Prof? Kita tak boleh jadi macam tu sebab kita membina negara kita pada tahun 57 tu, apabila kita merdeka, dan juga semasa kita membentuk Malaysia tu, kita mengangkat dasar integrasi, sedangkan Indonesia dan lain-lain di Asia Tenggara ni, kecuali kita saja, semuanya mengangkat asimilasi. Kami adalah bangsa Indonesia yang memiliki bahasa, yaitu bahasa Indonesia. Memang amat susah untuk menjelaskan kepada rakyat Malaysia dan para profesor-profesor Malaysia yang sudah gila kemelayuan. Mengapa negara Indonesia menamakan bahasanya bahasa Indonesia, bukan bahasa Melayu? Karena bahasa Indonesia didirikan dan diciptakan hingga disempurnakan oleh seluruh rakyat Indonesia yang memiliki bahasa yang berbeda-beda, dari setiap suku yang memiliki bahasa di daerahnya. Memang kami akui bahwa bahasa Indonesia berakar dari bahasa Melayu. Akan tetapi, semenjak dicetuskannya Sumpah Pemuda, kami seluruh rakyat Indonesia dan pemerintah yang bertugas untuk mengembangkan bahasa Indonesia, terus mengelola perbendaharaan bahasa Indonesia, hingga mencapai tingkat penyempurnaan. Bahasa Indonesia adalah bahasa persatuan, tempatnya setiap elemen bahasa yang ada di seluruh wilayah Indonesia untuk bersatu. Dari bahasa Melayu, bahasa Jawa, bahasa Sunda, bahasa Minang, serta bahasa-bahasa lainnya yang ada di seluruh wilayah negara Indonesia. Semua bersatu dalam satu wadah, yang dinamakan Bahasa Indonesia, Bahasa Persatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ternyata masih ada profesor Malaysia yang sadar diri akan nasib bahasa Melayu yang amat memprihatinkan di negara Malaysia, karena bahasa Melayu Malaysia semakin ditinggalkan oleh warga Malaysia itu sendiri. Bahkan bahasa Melayu Malaysia telah ditinggalkan oleh bahasa Indonesia dalam kerjasama bahasa, yaitu MABIM, Majelis Bahasa Brunei Indonesia dan Malaysia. Indonesia tidak mau lagi ikut dalam kerjasama bahasa itu, karena Indonesia telah mengetahui ada hal yang tidak beres dalam kerjasama itu. Bahasa Indonesia dianggap sama saja seperti bahasa Melayu, lalu diberi label Melayu pada nama bahasa Indonesia, yaitu Bahasa Melayu Indonesia. Jika diberi label Melayu, itu sama saja penghinaan, dan tidak menghormati jasa-jasa para pejuang bahasa Indonesia. Dari situlah Indonesia lebih baik jalan sendiri-sendiri saja, mengelola bahasa Indonesia, dan memperkokoh bahasa Indonesia. Pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mau merealisasikan bahasa Indonesia sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi, ia bagus sekali lah. Tetapi mereka menegaskan, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019, iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIM itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mau jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, mereka tidak mau bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mau jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Jadi bagi saya, mereka boleh saja melakukannya sendiri, sebab seperti yang dikatakan oleh saudara Hanafi tadi, daripada 300 juta penutur bahasa Melayu di dunia ini, 270 datang daripada Indonesia. Jadi mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan
kalaulah betul bahasa Melayu tu nak diangkat menjadi bahasa penting di dunia, pasti mereka yang nak mengangkat itu akan ke Malaysia untuk memastikan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia. Jadi mereka pasti akan mendapati ia melekut di tepi gantang. Di Malaysia dia tidak ada negasi semasa. Di Indonesia memang ia ada legasi semasa yang cukup kuat, dan kita dapat lihat para pemimpin Indonesia semenjak dahulu sampai ke hari ini, dan saya kira selama-lamanya akan berucap dalam bahasa Indonesia di Perhimpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ya, Perdana Menteri kita berucap dalam bahasa Inggeris, sedangkan Presiden Indonesia berucap dalam bahasa Indonesia. Jadi saya kira malam sekali lah kalau kita ditinggalkan dalam hari ini. Sebab jadi itulah ejaan kita guna pakai, ejaan Sabah sebelum kita lancarkan yang baru bersama-sama dengan Indonesia daripada tahun 72. Kita korbankan yang itu, dan sekarang mereka nak tinggalkan kita. Itu respon saya lah. 95% anak Cina pada hari ini ke sekolah Cina. Sekitar 5% sahaja yang tidak ke sekolah Cina. Jabatan-jabatan kerajaan pun mengadakan majlis tertentu. Saya dengar pun marah. Majlis flag off, majlis kick off. Ni apa benda? Itu majlis rasmi kan. Jabatan kerajaan perlu menggunakan bahasa Melayu dalam kapasitinya sebagai bahasa rasmi. Sebenarnya kita ada masalah di negara kita. Kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan negara bangsa. Kita masih mendapati ramai warga negara yang tidak boleh berbahasa negara dengan baik. Jadi ini sesuatu yang tidak berlaku di tempat-tempat lain, iaitu warga negara tidak mengetahui bahasa negara. Jadi di Malaysia malang sekali lah, bahasa Melayu adalah satu-satunya bahasa negara yang tidak diketahui sepenuhnya oleh warga negaranya sendiri. Jadi saya kira cukup malang lah. Dan kalau ditanya mengapa, banyak sebab lah. Antaranya ialah sikap lah. Ya, sudah 67 tahun kita merdeka. Sepatutnya perkara ini tidak berlaku lah. Perkara ini barangkali boleh kita terima kalau baru 67 tahun merdeka. Sekarang sudah 67 tahun kita merdeka. Kita masih menghadapi masalah ni. Jadi kita dari satu segi kan, kita gagal dalam proses pembentukan negara bangsa. Maknanya untuk melahirkan, menghasilkan manusia Malaysia kan. Dari aspek kebahasaan, bahawa sekolah vernacular Cina itu adalah antara faktor besar lah mengapa warga negara Malaysia yang berketurunan Cina itu tidak fasih-fasih lah sampai sekarang. Lepas itu dalam bahasa kasar, bahasa Melayu dipersaitankan. Kenapa kita tak boleh jadi macam Indonesia, yang apa semua orang berbahasa Indonesia kan? Kenapa kita tak boleh jadi macam tu, Prof? Kita tak boleh jadi macam tu sebab kita membina negara kita pada tahun 57 tu, apabila kita merdeka, dan juga semasa kita membentuk Malaysia tu, kita mengangkat dasar integrasi, sedangkan Indonesia dan lain-lain di Asia Tenggara ni, kecuali kita saja, semuanya mengangkat asimilasi. Jadi dasarnya tak sama. Kalau asimilasi, maknanya mereka yang bukan asal, sebagai contoh orang Cina, tidak dibenarkan untuk terus hidup sebagai bukan asal. Kita dapat lihat di Indonesia kan, orang-orang Cina di sana, Cina itu kasar, jadi mereka ganti dengan istilah Tionghoa. Orang-orang Tionghoa di Indonesia memang fasih berbahasa Indonesia sebab dasar negaranya begitu, asimilasi. Iaitu dan mereka juga atas kehendak perundangan perlu menukar nama. Dan kita tahu ada seorang Governor Jakarta yang nama Cinanya Ahok, Acong Ahok kan. Nama nasional Indonesia dia Basuki Cahayapurnama. Walaupun itu bunyinya sastra, tapi Basuki itu nama Melayu kan, nama Nusantara lah. Dalam kehidupan nasional, beliau dikendaki meninggalkan nama Tionghoa yang dikenali sebagai Ahok itulah, dan nama nasional ialah Basuki Cahayapurnama. Dan orang Indonesia tidak membenarkan keluarga Tionghoa dan komuniti Tionghoa itu berbahasa Cina sesama mereka. Mereka kata
Ini Indonesia. Kalau mau tinggal di sini, mesti berbahasa Indonesia. Jadi dasar itu. Kita memilih integrasi, iaitu kita membenarkan yang bukan asal ini untuk terus hidup sebagai bukan asal, walaupun dalam kehidupan nasional. Seperti orang Cina, mereka ada sekolah. Kita beri nama sekolah pada kita, tetapi nama rasminya adalah sekolah kebangsaan, sekolah negara tu. Jenis kebangsaan, maknanya separuh kebangsaan, ala-ala kebangsaan, tapi masih kebangsaan. Jadi selama-lamanya kita tak boleh jadi Indonesia lah, sebab dasar kita lain. Dasar kita integrasi. Sebenarnya integrasi dan asimilasi ni dia berbeza jauh, langit dengan bumi. Bagi saya lah, untuk hasilan lah, ataupun dengan istilah outcome, penyatu paduan yang baik ialah asimilasi, bukan integrasi. Tetapi kita memilih integrasi. Jadi lihat saja tahap perpaduan kita hari ini. Jadi sebenarnya kita ada masalah di negara kita. Seperti yang saya katakan dan selalu saya katakan, kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan negara bangsa. Kita nak bentuk manusia Malaysia tu, gagal kita. Di Indonesia, tengok manusia Indonesia yang bukan asal itu Cina, pakai nama Indonesia, nama Jawa lagi kan, fasih berbahasa Indonesia, dah hilang bahasa Cinanya. Jadi dari segi pembentukan negara bangsa manusia Indonesia tu, mereka berjaya 100%. Kita tak berjaya. Kita masih ada warga negara yang, kalau bahasa kasarnya, sepatah haram pun tak tahu tentang bahasa negara. Betul. Pergilah ke Jinjang, ke Kepoh dan sebagainya. Kalau dahulu orang Melayu sesat di Jinjang itu, sampai malam sesatlah di situ. Sekian pembahasan dari kami, terima kasih sudah menonton, dan saksikan video berikutnya, sampai jumpa lagi.